Credir bod mwy o garbon yn bodoli mewn priddoedd nac yn yr atmosffer a planhigion wedi cyfuno. Mae planhigion yn amsugno carbon o'r aer drwy broses elwyr yn photosynthesis mwyn creu cyfansoddion carbon. Caiff yr hyn nad ydy'r planhigion ei angen ar gyfer tyfiant ei ryddhau drwy'r gwreiddiau i fwydo organebau'r pridd. Carbon yw prif gyfansoddyn deunydd organic y pridd ac mae'n galluogi'r pridd i ddal dŵr, yn rhoi strwythur iddo ac yn gwella ffrwythlondeb. Felly mae gwella lefel y carbon a gaiff ei storio yn y pridd drwy gynyddu deunydd organic yn dda ar gyfer tyfu mwy o laswellt a mynd i afel ar dewid hinsawdd. Gall amaethyddiaeth wrth bwyso'r allyriadau drwy ddal a storio carbon mewn priddoedd a phlanhigion sy'n tyfu. Gellir cynyddu lefel y carbon a gaiff ei storio yn y pridd drwy drin llai ar y tir a sicrhau llai o erydiad, a hefyd trwy gynnwys rhywogaethau sy'n gwreiddio'n ddwfn. Mae gwella mawndir hefyd yn gallu bod o fudd i'r amgylchedd. Mae priddoedd mawn yn gorchuddio dros 90,000 hectar o Gymru ac mae mawn agored yn rhyddhau llawer iawn o garbon i'r atmosffer. Mae adfer mewndiroedd nid yn unig yn gymorth i fynd i'r afael a newid hinsawdd drwy storio miloedd o dynelli o garbon, ond mae hefyd yn hidloen dŵr, yn gymorth i leihau risg o lifogydd, darparu cartref i fwyd gwyllt a pharhau i gefnogi ffermwyr i gynhyrchu bwyd mewn ffordd cyfneliadwy. Mae'r ymarferion yma yn digwydd yn barod ar draws y diwydiant amaeth yng Nghymru a gellir darganfod prosiectau penodol ond rhwydwaith ar ddangos ar leihau triniaeth tir a tyfu gwyndwn amlrywogaeth ar ein gwefan.